Tai kerenggai motom ja Nini no ganti ni kum durpui bahai Satung wara-wara ya shimu ya soba Songja kothok berma botui nini yak bai Baya nono kumulung ni toni toni hotel Baya bisram gonjo ni jabor hotel Nini no ganti no ani khachung ni hotel Thogo thogo nini yang ni mai mui thogo Macha kheno khopja leng ma be bagani pogo Berma masa bai phanu nang sokke boma thogo Nini ma mui ingya khe kilaya ani hogo Thogo thogo nini yang